老人说过来，可是我是没有老人，我是厉害人。哒哒哒哒哒哒。没有老人，没有老人。哟，朋友，嘿嘿嘿，你好，朋友，我是美国大叔老罗，我是72岁，真的72，没有不老人，72，我是72。哒哒哒哒。哒哒哒哒哒哒哒哒。你好，朋友，喜欢我吗？请。哎，美丽老婆，我给你我的电话。哎，美丽老婆，我给你。可是老婆不回应这个淘气包。我的鸭子他喜欢你。你好，坐吧，我的飞机。你喜欢我的飞机吗？这个很老，32年。请帮助我。对不起，帮助我。谢谢。你好，朋友。This is my pear tree, and I have to cut the limbs, the branches, to get it to grow. Oh, the view from here is beautiful. Oh, very beautiful, very beautiful. I'm cutting the limbs on the tree here, and keep the tree from growing too big. I love you. 再见，朋友，再见。仅以此篇祝小儿童、老儿童们儿童节快乐！